Swrangsalo horo Tripura Sundari Express train no naisarwi 557 bottle cough syrup mankha police rok. Swrangsalo horo Badarpur ni simi Tripura Sundari Express train no naisanani chengjakha. Hor 9 PM o a train Dharmanagar o sok phaikha. A train no naisarwi 557 cough syrup manjakha. RPF ni Sub Inspector Vishnu Podo Das o kokno sawi khwnarikha, bo sakha DSP ni dagimung bai special train no naisarmung choliwi tongo. A cough syrup rokno RPF rok twlangwi thangkha. Phainai salo bo abo hai kheno naisarmung tongnai hwnwi sakha bo. আমাদের আইজি সাহেব, ডিএসপি স্যারের আদেশে আমাদের special train স্কটিং চলছে, checking contraband, train স্কটিং, এসিপি এগুলির জন্য। তো আজকে train Scott party Badarpur থেকে আসার সময় ত্রিপুরা সুন্দরীতে হিউজ পরিমাণ 557টা কফ সিরাপ ধরেছে, আমাদের হ্যান্ড ওভার করেছে। আমরা এটা সিজ করে এবং ইয়েতে, এক্সাইজ ডিপার্টমেন্টকে হ্যান্ড ওভার করবো। এরকম অপারেশন আমাদের কন্টিনিউ চলতে থাকবে। ধন্যবাদ। কাউকে কি আটক করতে পেরেছেন? আনক্লেম ধরা পড়েছে। A patimungo rail police kebono phano romwi manliya. Police sakha, a cough syrup rok Agartala o tubujagwi tongmani hwnwi. Tabuk patimungno twiwi naisarwi tongo rail police. Bureau Report, Kok Khorang.